G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'aw leh na veuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 11, 12. Yehˬ hk'aw lo e htaˇ, awˬ e Maˍriˆ geh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ hui boˆ sheˬ leh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yawˇ hui yuˬ laˬ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, shi, lawˇ baˬ leh muˇraˬ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ geh maˇ g'a k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ, zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve pa taw, yawˇ hui lehˬ yawˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ. 2018 hk'awꞈ, yaꞈ nyi December 25 nyi Hkriꞈ paw ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh Hkriꞈ paw ve awˬ nyi bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon yaꞈ sheh shaꞈ lonˉ g'aw k'ai taˍ peuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 2 ka naˉ 11, 12 hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ hk'aw loꞈ e htaˇ, awˬ e Maˍriˆ geh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ hui boˆ sheˬ leh yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yawˇ hui yuˬ laˬ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh, shi, lawˇ baˬ leh muˇraˬ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ geh maˇ g'a k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ, zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve pa taw, yawˇ hui lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇ miˬ lo awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ. Liꞈ nyiˇ tanˇ henˇ chehˇ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ, yawˇ ve aˉ hk'aw lo yawˇ ve awˬ e awˬ saiˍ hpaw a ve yehˬ awˬ hk'aw lo le, အိမ်ဆိုင်, ကုန်စုံဆိုင် hpaw leh mawˇ hawˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e le. Yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ ma yawˇ hui htaꞈ သင်္ချာ le ga naˉ maˍ piˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ ehˉ chi htaꞈ na ve yoˬ. Hkehˉ tiꞈ shiˍ nyiˇ shiˍ ve haꞈ teˇ ha g'a piˇ ve yoˬ. Hpu, teˇ ceuˬ k'oˆ k'o, hpu teˇ ha k'o hkehˉ tiꞈ shiˍ nyiˇ shiˍ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hpu nyiˇ ha k'o hkehˉ tiꞈ shiˍ hk'aˬ nyiˇ shiˍ g'a le tehꞈ, yaˇ miˇ ehˉ chi htaꞈ na. Hk'e te leh yaˇ miˇ ehˉ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, nyiˇ ha k'o ngaˇ shiˍ g'a ve yoˬ ce. Maˇ cawˬ. Teˇ ha ve htaꞈ nyiˇ shiˍ g'a k'o, oˇ ve nyiˇ pun nyiˇ ha k'o awˇ shiˍ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te ngaˇ shiˍ g'a-oˬ. Yaˇ miˇ ehˉ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yoˬ saˍ laꞈ ma-oˬ, teˇ ha hpfuhˇ k'o nyiˇ shiˍ, nyiˇ ha hpfuhˇ vuiˬ k'o ngaˇ shiˍ, ngaˬ e chi hk'e tiˉ te hawˇ ve aˉ hk'aw, yoˬ g'a yoˬ law le ce. Teˇ ha tiˉ vuiˬ k'o nyiˇ shiˍ g'a naˉ, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ ha vuiˬ piˇ a k'o hk'e le, ngaˇ shiˍ k'awꞈ g'a ve. Chi awˬ mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve သဘောတရား. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na cawˇ a ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ hui haꞈ yuˬ a htawˇ kaꞈ, teˇ hpawˇ lo awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ a ve, ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na g'a hpehꞈ keu a ve awˬ ceuˬ chi peun daꞈ ve, maˇ shuˍ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve. India mvuhˇ miˬ awˬ ve လွတ်လပ်ရေး g'a tuˬ te a ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve Mahatma Gandhi, aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ k'oˆ ve daꞈ jaˇ. Yawˇ kaꞈ na ve yoˬ, yawˇ kaꞈ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ te. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la ve chaw, Hkriꞈ yaˇ nyi leh Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la ve, hk'aˬ hk'e taw taw nyi ma naˬ tuˬ cawˬ ve le laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ lehˬ awˬ tehˬ ve yoˬ. Hkriꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ daꞈ jaˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ ve oˇ teˇ g'aꞈ k'awꞈ nyi leh Hkriꞈ yaˇ maˇ k'awꞈ te-o ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo le, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve Hkriꞈ paw la ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh yuˬ leh g'aꞈ leh ngaˬ hui awˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, chi pa taw co co taiˍ taiˍ awˬ hk'aw lo gaˬ kuiˬ ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve k'oˆ chehˇ ve yaw chehˇ ve a shaꞈ k'o, ngaˬ hui ve hpaˍ shaˍ yoˬ a laˇ. Suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ. Cawˇ a ve yoˬ. Chi awˬ hk'e leh အမှန်တရား teˇ taw teˇ kaˬ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ yonˍ ve k'oˆ leh oˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te le. Nyiˇ ha hpfuhˇ k'o awˇ shiˍ hpehꞈ cawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve leh teˇ bawˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui cawˇ a ve k'oˆ ve htaꞈ liˇ laˇ leh, nyiˇ ha hpfuhˇ ngaˇ shiˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ a ve. Daꞈ jaˇ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ daꞈ lawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, choˬ kaˬ lo lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo htaꞈ ma te le k'oˆ k'o, awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Mawˬ a gaˇ ve, hpuˇ a gaˇ ve awˬ ceuˬ chi g'aˇ hteꞈ poˆ tawˆ la ve chaw, G'uiˬsha chi yawˇ awˬ to yawˇ chaw yaˇ hpaw maˍ piˇ kuiˬ, chaw yaˇ hpeuꞈ maˍ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ shuˍ daꞈ lawˬ ve nyi teˇ g'aˇ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ hk'e, teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ teˇ G'uiˬsha yawˇ awˬ to yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ chaw yaˇ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw kaˬ lo a sheh k'oˆ ve naˍ baˬ teˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ gaˇ ve nyi ma awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve yoˬ. ခရစ်တော်နဲ့ ဆုံရဖို့အရေးကို စိတ်ဆန္ဒ အင်မတန် ပြင်းပြတဲ့လူတွေ။ Yeˍsuˆ paw la-oˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpaw maˍ piˇ ve leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpaw maˍ piˇ ve k'o, chi a ciˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ hk'e le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpuˇ daꞈ tuˬ k'oˆ ve chaw teˇ chiˉ kaꞈ tiˇ caˆ hk'ai loˍ ve, roadmap maˇ cawˬ na ne le g'a k'oˆ k'o, yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ ve maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma le, meuꞈ keu shiˍ lonˉ teˇ shiˍ tawˆ la ve k'oˆ ve chi, chi aꞈ ceh g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, chi aꞈ dawˇ nyi leh shawˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ awˬ k'o chi hk'e laˇ maˇ heˆ. Yaꞈ sheh kaꞈ g'aw a ve le. Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ, yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la-oˬ k'oˆ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ naˍ paw tcuhˉ tuˬ aꞈ ca k'oˆ keu la piˇ ve k'oˆ ve oˇ teˇ mawˬ a k'o, awˬ tiˇ aꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a shaw. Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ k'o maˇ heˆ. Awˬ heˆ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ tuˬ le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ aꞈ pehˉ keu hteˇ a leh nyuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw eˉ a laˇ tuˬ ve oˇ ve Yeˍsuˆ yoˬ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ k'o chi hk'e te hpaw maˍ ve law. Yeˍsuˆ aꞈ mawˬ tuˬ a yeˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon a heˆ laˇ. Awˬ kaꞈ awˬ nu yaˇ ehˉ kaꞈ cawˬ k'o, a k'awꞈ hpiˆ la puiˉ a hkiˉ leh hk'a dehꞈ hteˇ a leh, oˇ yehˬ hk'aw kaꞈ maˇ heˆ, nyuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw eˉ a ve teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'e leh, G'uiˬsha yawˇ hpaw maˍ piˇ kuiˬ chi hk'e aˉ k'oˆ ve teˇ hkawehˇ kaꞈ, tawˇ kaꞈ aˉ yaw piˇ ve awˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ. Hk'e yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ hk'e le, meuꞈ keu shiˍ teˇ shiˍ ve chi aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ aꞈ mawˬ tuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hk'a dehꞈ tiˇ tiˇ caˆ caˆ yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ ve maˇ cawˬ ve. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ k'o tiˇ caˆ jaˇ naˉ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ maˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ htaꞈ ma te leh a sheh k'oˆ hk'e le, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hui oˉ k'oˍ pui leh yawˇ hui g'a hpuˇ daꞈ tuˬ awˬ pon chi nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ hui mawˬ gaˇ jaˇ ve awˬ g'aˇ chi htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ ca tawˍ tiꞈ a maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hui meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh k'ai leh, yawˇ hui g'a taˍ ve cuˇ yiˍ aꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw ve awˬ na awˬ ka naˉ ehˉ teˇ chi htaꞈ ngaˬ hui taˍ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ htaꞈ te le, meuꞈ keu shiˍ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ teˇ yanˇ le, yawˇ hui maˇ maˇ ha lehˬ ve yoˬ. Yehˬ hk'oˆ, awˬ ti oˇ ve hk'oˆ jehˇ la leh chi pa taw yehˬ hk'aw loꞈ e leh Maˍriˆ yaˇ paˍ ehˉ chi htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ e ve k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ htaꞈ te le, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ paw ve awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh teˇ naꞈ kaꞈ shaˍ laꞈ k'oˆ chehˇ, Merry Christmas le. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ chehˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ e tuˬ ve yoˬ tehꞈ choˬ kaˬ lo ngaˬ laˇ teˇ htaˇ maˇ maˇ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ paw la ve chi htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ chehˇ-aw laˇ le. Mawꞈ k'aw k'oˆ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ maˇ ha lehˬ g'a ve hk'a biˇ cawˬ nyi naˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Yeˍsuˆ htaꞈ hpuˇ daꞈ ve maˇ maˇ ha lehˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ caꞈ shaˍ laꞈ mawˬ ceh kaꞈ oˇ paˆ awˬ hpaw e ve, aˬ htaꞈ te leh mehˆ nyiˉ te ve law yawˇ ha laˇ. Ha lehˬ ve taˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ hpuˇ taˇ k'oˆ, ceˇ caꞈ shaˍ laꞈ bon shaˍ laꞈ mawˬ ceh kaꞈ hpaw e le. Shaiˍ hk'aw mui a laˇ k'o, chaw paˉ teˇ chi teˇ hpehꞈ law k'o, oˇ teˇ paˉ teˇ hpehꞈ tawˆ e law. K'awꞈ tawˆ e hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ nyi k'o, htaꞈ te le k'oˆ k'o, kaweh bai ve leh le oˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ hpaw toˇ taˇ k'oˆ, shaˍ laꞈ ceh neˉ hpaw toˇ ve a. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ nyi teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le awˬ hk'aw lo, Chi hk'e te g'a hpehꞈ ve tehꞈ, yawˇ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te le, tanˇ piˇ ve yoˬ. Shiˍ lawˇ baˬ muˇ raˬ teˇ hpaˍ tanˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ pon daꞈ jaˇ-oˬ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ law. Ngaˬ hui geh cawˬ ve daꞈ jaˇ-oˬ ve htaꞈ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ pon daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ca te biˇ maˇ g'a taˍ. A shu yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ ve. Chi pa taw mehˇchawˇ ma pehꞈ shaˍ ehˉ hk'aˬ nyi pehꞈ ve le. Nyi pehꞈ ve ha lehˬ jaˇ ve oˇ ve, G'uiˬsha awˬ pon maˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ daꞈ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve. A shu yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ laˇ ve, k'oˆ maˍ laˇ ve ngaˬ hui daꞈ ve Saˍmaˍriˆ awˬ lawn awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw shehˆ ceuˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ ve teˇ moˍ le, paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw ve teˇ moˍ le, Saˍmaˍriˆ chaw ve teˇ moˍ ve teˇ ceuˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ. Awˉ lawˉ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve le, aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ tuˬ cawˬ le. Chaw hk'awˇ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo k'o, aˬ htoꞈ ma ve nyi ma cawˬ le k'oˆ k'o ceˇ, nawˬ ve lehˬ ngaˬ ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Nawˬ ve lehˬ ngaˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui gaˇ k'o, g'a ve awˬ hk'aˇ cuˇ leh ngaˬ hk'aˬ hk'e te yuˬ a te yuˬ tuˬ le. Awˬ lehˆ te leh te yuˬ a te yuˬ tuˬ, beˬ yuˬ a beˬ yuˬ tuˬ yoˬ. Maˇ g'a k'o dawˇ yuˬ nawˇ yuˬ a. Nawˬ ve lehˬ ngaˬ ve yoˬ k'oˆ ve nyi ma, nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma taꞈ hk'aˇ tiˉ yoˬ. Ngaˬ ve lehˬ ngaˬ ve tiˉ yoˬ ceˇ, nawˬ awˬ pon maˇ paˇ k'oˆ ve. Ngaˬ ca ve ngaˬ hk'aˇ ngaˬ, ngaˬ ca ve a, ngaˬ ca leh ngaˬ caˇ ve a, ngaˬ chi hk'e te chehˇ htaˇ a shu ga laˇ le a leh, chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a kaˇ jaw chehˇ na. Ngaˬ lehˬ ngaˬ ve yoˬ k'oˆ ve, paw hkuˇ chaw leh Leˍviˆ chaw hui ve nyi ma, a laˬ, yawˇ hui kanˉ yawˇ hui hk'a dehꞈ te ve chaw yoˬ. Choˬ kaˬ lo mawˬ aˉ ve ga piˇ tuˬ ve a nehˉ maˇ ga piˇ ve k'oˆ ve chi yawˇ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve cawˬ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, a shu yawˇ ve taˍ g'awˬ maˇ liˇ henˇ gaˇ leh, ngaˬ kanˉ ngaˬ hk'a dehꞈ te ve chaw, ngaˬ poˆ ngaˬ hk'a dehꞈ te ve chaw, yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ awˬ pon ceh a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn. Shehˆ moˍ teˇ moˍ ve chaw a sheh k'oˆ ve hk'e le, shehˆ maˬ teˇ maˬ nyi ma chaw, Saˍmaˍriˆ ngaˬ hui shehˍ ve, yawˇ ve nyi ma aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, ngaˬ ve lehˬ nawˬ ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ, ngaˬ ve lehˬ nawˬ ve yoˬ. A laˬ, piˇ ve tanˇ ve, ngaˬ geh awˬ cawˬ ve lehˬ nawˬ loˍ k'o nawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ ve chaw hk'awˇ ve chaw nawˬ ve lehˬ ngaˬ ve yoˬ, ngaˬ loˍ k'o. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ chaw ngaˬ ve lehˬ ngaˬ ve ceh yoˬ, nawˬ awˬ pon maˇ paˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ve nyi ma, ngaˬ ve lehˬ nawˬ ve yoˬ. Hk'e awˬ lawn chi teˇ maˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo maˍ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ hui geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ htaꞈ ma le, ngaˬ ve lehˬ nawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ, tanˇ piˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ nyi leh nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ hawˉ lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le le. Jawˇmawˇ Heˍroˆ geh maˇ g'a k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve pa taw, yawˇ hui lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ lo awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ nyi piˇ gaˇ ve message, yaꞈ nyi k'oˆ gaˇ ve bon hkawˇ lehˬ chi teˇ hkawehˇ yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpu leh oˉ k'oˍ pui leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw piˍ aꞈ maˇ k'oꞈ e-oˬ. Yaꞈ k'aw piˍ aꞈ maˇ k'oꞈ e-oˬ lawˬ. Awˬ lawn chi kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o le, yawˇ hui chi ve htaꞈ g'aꞈ ca ve laˬ chehˇ htaˇ naˉ neˬ le, ngaˬ hui maˇ awˬ shiˍ tuˬ maˇ k'oˆ kaꞈ, jawˇmawˇ paw la ve k'oˆ pa taw, Heˍroˆ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ca na e ve k'oˆ ve yoˬ. A laˬ, oˇ Heˍroˆ kaꞈ yawˇ hui ve liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ kuˬ hpoˆ leh liꞈ bvuhꞈ teˇ hpeuꞈ g'aw tcuh shawˍ nyi tehˆ nyi leh yonˍ law le. Jawˇmawˇ awˬ suhˉ hkawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ paw la tuˬ k'oˆ ve yonˍ law. Jawˇmawˇ k'oˆ pehꞈ leh, jawˇmawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'e le, nawˬ hui k'ai leh aˬ htoꞈ ma te le. Ca nyi, hk'a mawˬ e ca nyi le. Nawˬ hui oˉ k'oˍ pui aˉ leh k'awꞈ la k'o, ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ htaˇ te le. Ngaˬ kaꞈ oˉ k'oˍ ca pui. Heˍroˆ ve tawˇ hkawˇ yawˇ hui geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a sheh k'oˆ ve hk'e le, zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ pawˍ piˇ leh, Heˍroˆ geh maˇ k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ. Awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma te le k'o, jawˇmawˇ Heˍroˆ chi awˬ hk'e leh, maˇ hkawˇ k'o, meˇ soˇ meˇ nyiˆ ve le. Daꞈ ve jawˇmawˇ maˇ heˆ. Haiˬ jaˇ ve jawˇmawˇ, yehˇ sehˆ caˇ coˆ ve jawˇmawˇ ceˇ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ miˇ ma ceˇ, yawˇ ve yaˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ, yawˇ ve awˬ pi ma taˍ leh yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ ve chaw. A shu yawˇ miˇ yaˇ kaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ ve chaw le. Yawˇ ve awˬ laˇ maˇ loꞈ e laˇ k'o, yawˇ g'a uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve kaꞈ le, yawˇ daꞈ g'uiˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ k'o, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ Saˍmaˍriˆ, Gaˍliˍlehˇ chi teˇ hpaˍ hk'a leh yawˇ g'a uˉ peunˍ ve, yawˇ daꞈ g'uiˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ cawˬ ve k'o, Peˍriˆ leh Eˍdonˍ mvuhˇmiˬ chi teˇ hpaˍ g'a kawˇ ve chaw, kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, g'a ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo haiˬ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ Heˍroˆ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Paˍleˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ awˬ chaw 500 paˆ g'uˇ ceˬ ceh cawˬ ve ceˇ lu yeˬ. 500 paˆ g'uˇ ceˬ ceh cawˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi teˇ hk'awꞈ ve aꞈ, jawˇmawˇ Heˍroˆ geh awˬ hkawnˍ hk'aˬ hk'e ma g'a keu le k'oˆ k'o, deˍnaˍriˍ 6 lanˬ 6 tanˇ. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ve aꞈ jawˇmawˇ Heˍroˆ aꞈ awˬ hkawnˍ g'a keu ve. Deˍnaˍriˍ teˇ htehꞈ teˇ htehꞈ ve chi 6 lanˬ htehꞈ g'a keu ve. Oˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi g'aˇ ga ve chi hk'aˬ ma g'a ve k'o, deˍnaˍriˍ teˇ htehꞈ ve 6 lanˬ nyi g'aˇ ga hpfuhˇ teˇ hk'awꞈ awˬ pon mvuhˇmiˬ awˬ hk'e leh jawˇmawˇ Heˍroˆ aꞈ awˬ hkawnˍ g'a keu ve. Teˇ nyi g'aˇ ga hpfuhˇ deˍnaˍriˍ teˇ htehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo 6 lanˬ g'a keu ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi g'aˇ ga ve paˍ yaˍ te kaꞈ aꞈ caˉ taˍ maˇ kaꞈ hiˉ hiˉ hk'e g'a piˇ ve heˉ vaˬ le chi. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ nyi g'aˇ ga ve maˇ hpfuhˇ hiˉ hiˉ hk'e k'o lehˬ, 6 lanˬ g'a piˇ a ve yaꞈ nyi ve paˆ awˬ ziˇ a shawˍ k'o lehˬ, hkawꞈ leh hiˉ, hiˉ hiˉ myaꞈ a k'o lehˬ, 48 lanˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ve aꞈ, luˬ uˉ yeˬ 500 hk'e ceh cawˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, jawˇmawˇ Heˍroˆ aꞈ le, caˆ tanˇ baoˇ 48,000 g'a piˇ tuˬ ve, maˇ hpfuhˇ k'o 48 billion. Chi hk'e le ve jawˇmawˇ le. Hk'e k'o hk'e leh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ sheh ti caˇ hk'a caˇ g'a ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ shawˍ a k'o hk'e leh, 50 yaꞈ hk'aiˍ nuˇ chi yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ve paiˍ ve ceˇ k'oˆ ve. Awˬ kaˍ awˬ nyu mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ teˇ hkoˇ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ teˇ hkoˇ paiˍ shaiˍ ve. Chi hk'e le ve jawˇmawˇ le. Chi pa taw Luˉkaꞈ liꞈ 20 ka naˉ 9 ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve awˬ co-e hk'awꞈ nawˉ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma ve ပြဿနာ cawˬ yaꞈ la chehˇ le sheˍ law le k'oˆ k'o, အလုပ်လက်မဲ့ ပြဿနာ le. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ yawˇ teˇ tsuhꞈ tiˍ a ve htaꞈ pa taw le. Luˉkaꞈ liꞈ 7 41 nyi k'o hk'e leh, jeˬ maˇ shehˍ g'a ve ပြဿနာ teˇ g'uiˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ 16, 19, 20 nyi k'o, g'a lawˬ lehꞈ ve lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'uiˬ le. Maˍkuˆ liꞈ 12 hk'e nyi k'o, aˬ sheh k'oˆ hk'e jeˬ maˇ shehˍ g'a k'o, mehˇchawˇma hui ve yehˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te le, jeˬ shawˍ leh hiˉ yuˬ lu yuˬ ve, chi hk'e le ve ပြဿနာ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh yaꞈ sheh k'oˆ ve le, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ g'uiˬ caˆ teh jaˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ ve Heˍroˆ jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ tiˉ laꞈ sheh hk'aw aˬ htoꞈ ma kaꞈ vawˇ tiˍ leh, kanˉ te ve k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Hk'e k'o jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yaꞈ sheh paw la peuˬ ve Meˍsiˉyaꞈ awˬ suhˉ yawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le, oˉ k'oˍ pui a, yawˇ htaꞈ kaꞈ ca k'awꞈ hto la k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ dawˇ pawnˍ piˇ ve hk'e, Heˍroˆ geh maˇ k'awꞈ k'oꞈ e leh yawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma te le, awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ. Heˍroˆ geh awˬ k'awꞈ k'oꞈ e k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ law le. Naˍ baˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ oˉ k'oˍ pui a tuˬ te a ve maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma te le, tiˉ pehˍ tuˬ te a ve yoˬ. Heˍroˆ geh awˬ k'awꞈ k'oꞈ e leh, yawˇ hui yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ a ve awˬ ti htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ k'oˆ lehˬ, haˉ maˇ hkanˍ taˍ vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui co Luˉkaꞈ liꞈ 2 ka naˉ 16 kaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, yawˇ hui chi awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw teˇ caˆ awˬ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ htaˇ jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui yawˇ htaꞈ heˍ laˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ nyi ma zuhˆ jaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui htaꞈ hk'a dehꞈ na nyi peuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ yawˇ shawˍ nyi leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo leh awˬ paˇ awˬ kui lo hk'a chehˇ ve a shaꞈ 2 hk'awꞈ te leh awˬ hawˉ ve hawˉ hk'aˆ paˍ ehˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ ca tiˇ pehˍ tcuh ve yoˬ. Hk'aˬ teˇ g'aˇ naˍ maˇ shiˍ-oˬ, hkawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ paw la ve le. Awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui htaꞈ maˇ hto aˉ piˇ pa taw, chi htaꞈ pa taw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui htaꞈ heˍ aˉ laˇ ve tehꞈ shiˍ leh, jawˇmawˇ Heˍroˆ chi nyi ma zuhˆ jaˇ leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ paˇ awˬ kui cawˬ ve le, chi beuꞈ paw la-oˬ k'oˆ ve pa taw, i chehˇ tuˬ sheˍ naˉ, chi htaꞈ pa taw 2 hk'awꞈ ve awˬ hawˉ ve chi hk'aˬ teˇ g'aˇ naˍ maˇ shiˍ ve pa taw, 2 hk'awꞈ ve awˬ hawˉ ve htoꞈ ma te le, a shaꞈ 2 hk'awꞈ ve awˬ hawˉ ve le, hawˉ hk'aˆ paˍ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Awˬ paˇ awˬ kui k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, 10 laˇ awˬ paˇ awˬ kui ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ a kuiˬ awˬ hk'aw lo, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ paˇ awˬ kui 10 laˇ awˬ paˇ awˬ kui hk'a cawˬ ve a shaꞈ 2 hk'awꞈ te leh awˬ hawˉ ve hawˉ hk'aˆ paˍ ehˉ hk'a peu-eˬ le, 1000 g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ tehꞈ, oˇ teˇ hkui g'a tiˇ pehˍ ve chi, chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw pyaꞈ maˇ k'oꞈ e ve lehˬ, a shu awˬ pon le? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le. A viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi 18 ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo paw la peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ k'o, maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw pyaꞈ taˇ k'awꞈ k'oꞈ e loˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw awˬ suhˉ teˇ caˇ ngaˬ hui k'awꞈ juˇ k'ai a veuˬ. Oˇ ve lehˬ a shu awˬ pon le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw pyaꞈ k'awꞈ k'oꞈ e ve law k'o, Yeˍsuˆ awˬ pon teˇ dawˇ haˍ tuˬ la laˇ maˇ heˆ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ a shu le? Yawˇ hui awˬ pon kaꞈ yawˇ hui dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ chi, yawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ awˬ yaˇ hk'a gaˬ kaꞈ tiˇ pehˍ ve jawˇmawˇ chi le, hkawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ paw kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi shehˆ g'aˇ kaꞈ maˇ teh taˍ nehˬ awˬ le. Noˆ peˆ la hehˉ vaˬ tcuh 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 k'awꞈ k'oˆ k'ai la dawˇ k'o, teˇ chi pa taw a htoꞈ ma te le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ loˍ ve hk'e le, yawˇ hui awˬ pon kaꞈ yawˇ hui dawˇ haˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw pyaꞈ k'awꞈ k'oꞈ e puiˉ law k'o, chi pa taw a viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi 18 hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ peuˬ taˉ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a peuˬ k'o, ngaˬ hui yaꞈ k'aw pyaꞈ tiˉ k'awꞈ k'oꞈ e chehˇ k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon kaꞈ yawˇ htaꞈ te le dawˇ haˍ tuˬ cawˬ la mehˍ. Dawˇ haˍ tuˬ cawˬ la. Chi pa taw Hkriꞈ paw ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui hpuˇ daꞈ leh g'a-oˬ k'oˆ lehˬ, yaꞈ k'aw piˍ maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw piˍ aꞈ taˇ k'awꞈ k'ai loˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 26, ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ a law le k'oˆ k'o, Tawˇ naˉ ve liꞈ 26 ka naˉ ehˉ 11, chaw luˬ paˍ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te yaꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hpeꞈ baˬ taˍ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˇ jaˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ ehˉ 22 awˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpeꞈ baˬ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ g'awˇ caˇ ve lehˬ, a shu ceh tiˉ le? Hpuiˇ ceh yoˬ. Hpuiˇ ceh yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 22 maˬ ka naˉ ehˉ 15 ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ law le k'oˆ k'o, Hpeuꞈ maˍ ve 22 ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo, awˬ baˬ hpawˇ lo lehˬ, hpuiˇ hk'e ve chaw, neˇ te ve chaw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw, shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw leh, heˍ ve htaꞈ tiˉ te leh heˍ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ yuˬ paˍ yoˬ g'a leh, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi a bvuhꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e leh, awˬ baˬ hpawˇ chehˇ-a ve ce, oˇ yehˬ miˉ baˬ chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ, loꞈ-e tuˬ a hkaw-anˬ maˇ g'a leh yehˬ miˉ baˬ hpoˆ chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le k'oˆ, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, le shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, shu htaꞈ le heˍ ve chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma chaw kaꞈ paˇ law le k'oˆ k'o, hpuiˇ hk'e ve chaw kaꞈ paˇ law ce. Mehˍ tuˇ nawꞈ ve k'oˆ ve laˇ maˇ heˆ leh, oˇ teˇ moˍ awˬ hk'aw huˉ-a ve a le. Maˇ heˆ, aˬ htoꞈ ma le, hpuiˇ hk'e ve chaw k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh ngaˬ hui k'oˆ ve hk'e le, le, Yuˇdaꞈ chaw hui ve hkanˍ yuˬ kuiˬ teˇ k'o, buiˇshaˆ aˉ nawˉ kaꞈ hpuiˇ ceh shawˍ ve, yawˇ hui ceh tiˉ G'uiˬsha yaˇ. Awˬ nyu teˇ maˬ k'o kaꞈ a sheh htaꞈ k'oˆ ve le, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ baˬ leh maˇ daꞈ law k'oˆ leh, baˬ haˉ baˬ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˆ te ve k'oˆ ve chaw, hpeꞈ baˬ ve htaꞈ k'awꞈ g'awˆ caˇ k'awꞈ g'awˆ caˇ ve, oˇ hk'e le ve chaw htaꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui nyiˇ teˇ chi hiˉ hk'awꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi, November awˬ leh meuˇ teˇ haˉ suhˉ December g'awˬ te ve laˇ leh awˬ hk'e leh, g'awˬ feu hkiˉ taˍ leh te laˬ ve k'oˆ ve yaꞈ nyi hk'a tiꞈ yoˬ naˉ. Aˬ htoꞈ awˬ hteˆ chi yaꞈ nyi, chi hk'e le te laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui le Hkriꞈ paw ve htaꞈ chi hk'e te leh haꞈ yuˬ-a leh, Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, le maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, baˬ-oˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, tcuhˉ tcaꞈ tcuhˉ tcaꞈ taˇ k'awꞈ g'awˆ te-oˬ. Maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw pyaꞈ taˇ k'awꞈ k'ai-oˬ. Oˇ hk'e te chehˇ k'o leh ngaˬ hui lehˬ, hpeꞈ baˬ hpeꞈ baˬ ve htaꞈ k'awꞈ g'awˆ lehꞈ ve hk'e le ceh tiˉ shuˍ chehˇ ve hk'e le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui hpuˇ peuˬ leh mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw piˍ htaꞈ maˇ k'ai leh, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nyu ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e ve hk'e le, Ngaˬ hui awˬ pon paw la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ nyi hpuˉ daꞈ peuˬ k'o lehˬ, maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw piˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ k'ai-o leh, ngaˬ hui ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve awˬ kaˍ awˬ nyu ve mvuhˇ naw yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ juˇ k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.